Semua orang batuk. Kamu batuk? Ini minum obat. Ih, Emang ada kah orang batuk kayak gitu kah? siapa yang paling lucu? Selama aneh hidup di dunia ini, aneh belum pernah melihat orang batuk ganteng kayak gitu. Nggak pernah batuk ya batuk orang gitu kan? Nomor aku, Mas. Uhu. Apa yang uhu? Uhu. Itu batuk, Mas. Ya, benteng. Oh enggak, oke. Itu boleh lah. Kalau di kartun boleh lah gitu ya. Lagi untung. Kalau yang terakhir tuh real. Kalau si Popo memang kayak gitu dia batuknya. Aja coba search di komen dulu. Kalau ente semua batuk, ada tipe yang berapa itu?